Donc ne woto Wẽnde tõnd na n pʋʋsa yãmb yibeoogo, pʋʋs y zaka rãmb fãa gilli. Donc ka tõnd na n dɩka livre passage bila n wilg yãmb. Donc mam soaba yaa Wẽnde, mam soaba Wẽnda yaa nonglem n be zĩig fãa n mi fãa fo zoe n kõ maam fãa. Yaa rẽ yĩnga la tõnd mam sẽn pa tõe n yã fo wã pak mam zuga soaya na yɩɩla tɩ mam tõog n bãng tɩ nins fãa sẽn na n naf mam mam vɩɩmã pʋgẽ ne fo sabab yĩnga. Mam miime tɩ fo royaume, c'est-à-dire mam miime tɩ fo n maan bũmb la ning buudã fãa gilli a bee mam yĩngẽ wã. Yaa rẽ yĩnga tɩ mam kotẽ tɩ yãmb kõ maam tagsgo la y wilg maam sora n na yɩla yãmb sẽn maan bũmb la ning fãa tɩ be mam yĩngẽ wã bɩ a tõog n yãge. Donc livre kãngã pʋga la yẽ soabã be. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ mam boond yãmba tɩ yãmb maan yãmb sẽn na n maan tɩ modg n paam librã. Mam yʋʋra yaa Ibrahim Ouedraogo. Donc mam yaa mo karen-biiga. Wala donc ka tõnd bee wa yalgẽ restaurant be Lille wã la yãmb wa n tɩ be kartier ning buud fãa waga. Yãmb sã n bool tõnd bala, tõnd tõe n paama zĩiga bureau na yet tɩ yãmb yek nana nana faa-faaga n deege librã. Donc zone une tõnd bureau beebe, Kuulu tẽngã tõnd bureau beebe, presque quartier rãmbã fãa n be waga ka wa tõnd tara bureau rãmb be. Sãn le zʋ quartier rãmbã waga Burkina province rãmbã toor-toorã zĩis beebe yãmb tõe n paam librã nana nana. Donc bool-y tõnd bala na gesa tõnd sẽn na n maana na yet tɩ yãmb tõog n paam tõk ne librã tɩ ra rɩk tã ye, parce que livre kãng yãmb sẽn ne woto wã yaa bõmb yãmb mi université wã la université tõn-tõnd la n be livre kãngã pʋga. Rũnã rũnã a librã na wakɩ 390. Wakɩ 390 wã yaa bũmb yãmb sã n daa a na n kɩtame tɩ yãmb tʋme n paam 240 n zẽk n tɩ tãag 490,000. Me yẽ soabã fãa yaa soglgo moasã sã n mi n yet tɩ b rat n kẽnga vaadẽ, yẽ fãa yaa vaado. Wala yãmb sã n wa tʋm n paam 490,000sã, yẽ yaa vaado, yaa bʋdbã na yaa n na yãmb sã n paam rẽ la bʋdbã na n sɩng mosã. Donc mam boonda yãmb tɩ yãmb ges n maan yãmb na maneg n paam livre kãngã tɩ na taab n va tɩ saagã ra sɩng ye, parce que saagã sã n wa sɩng ni yãmb nan ka va n sa yaa toogo yãmb wa tõog n kẽeb nebã sã wã tɩ b na n wa kẽeb wakat la ninga. Donc bool-y tõndo wa ya tõnd zĩisẽ wã tõnd tõe n lɩk wa kõ yãmb librã yãmb sẽn be zĩig ning buudã fãa gilli, yãmb be waga, yãmb be waga, yãmb be Burkina buudã naasã fãa gilli, tõnd tõe n wa kõ yãmb librã. Donc ba yãmb sã n wa pa be Burkina me, yãmb yen bool tõnd bala, tõnd tara yã tõnd tɩ na n maan tɩ yãmb paam librã t'a tar ne no-tʋʋlem. Voilà, donc na yãasa kaane bara pʋsgo beoogo na n yɩ neere yẽ soabã n sãmb sẽn ka be. Wala yaa kibar bal tɩ d kõt n koa sinon beoog neerã na n yɩɩme. Donc y bara pʋsgo.